Aytma d issma, akiwem Ccafa Nuzha, i dawem itqeddamen lbarnamaj n Tasmuyt-nneɣ zi lqanat Rif TV. Tmenniɣ ad tiri tjarrbem lmakla-nni negga di lḥelqa-nni iɛdun, u ncallah ad tiri teɛjeb-awem. U rexxu usiɣ-awem-d s ijj n lmaqadir nneɣnit, ncallah ad awem-teɛjeb ra nettat. Ad nebda ncallah. Ɣaneɣ, ad awem-uceɣ rexxu lmaqadir, ɣaneɣ 250 gram lmakarunit, ɣaneɣ tadmaɛt uyaziḍ, ɣaneɣ ca n 60 gram amnin n champignons, ɣaneɣ furmaj nḥekk-it, ɣaneɣ lqesbar, lmeɛdnus nqess-it mliḥ, ɣaneɣ la crème fraîche 200 millilitres, ɣaneɣ tamǧaḥt, ɣaneɣ ṣṣeḥta, ɣaneɣ libẓar. Wa ntettu ca zzect n zzitun, zzect n tacemrač. Ad nebda rexxu, bismillah. Di lweqt-nni di ɣa stataɛen waman, ad nebda neccin ad nexdem di la sauce-nneɣ. Ad yeqra mliḥ lqesbar-a. Ssenni ad neksi mndi ɣa nqess champignons-nneɣ. Di lweqt-a aman qa stataren. Champignons ad nqess ammu, maḥend ad iban di le plat. Lmakla-ya tas tefsus ṣṣbeḥ. Ssitimmeɣ ad tjarrbem, ncallah ad awem-teɛjeb. Rexxu champignons-nneɣ qa nqess-it. Ad t-negg ak lqesbar-a, akis yum. Aman-nneɣ ra nihni qa mwan. Haqqa. Makarunit ɣas 10 minutes qa ar rebɛ n tsaɛet mara ɛeṭṭan. Neksi ca n tɣenjast zzayes nrec. Rexxu ad nraḥ ɣer tedmaɛt-nneɣ. Tadmaɛt-nneɣ min dayes ɣa neḥwaj, ncallah? Ad as-negg cwayt n libẓar. A xas nessuy s ammu, waha. Ad t-negg ammu tmun. Cwayt n tmeǧǧaḥt. Ad as-negg ṣṣeḥta. Ad neksi cwayt n zzect, ad t-negg danita. Am mamec neccin nxeddem ak tedmaɛt, ad nɣeẓẓa wanita ma yemwa ma ɛad. Ad nqeǧǧeb maḥend wa d ax-iḥareq ca. Rexxu la sauce-nneɣ mliḥ. Ad neksi cwayt n libẓar ad as-t-negg. Cwayt n tmeǧǧaḥt. Ad nḥerrec. Ad neqleb tadmaɛt-nneɣ qa tiri temwa, ncallah. Lmakarunit-nneɣ qa mwan, ad neksi, ad neṣfa waha rexxu. Ad nejj ar ɣa yemmu la sauce-nneɣ. Di lweqt aydeg tnerna la sauce-nneɣ, ad as-nerni la crème fraîche. Ad nḥerrec mliḥ. Zzect n zzitun tecca rriḥet teṣbeḥ i lmakla. Nḥawel ad yummar jjihet n tedmart. Tadmart n uyaziḍ ad tt-neksi ɣar-neɣ da. Ad neqqes ijj n rebɛa n ṭrufat minzi ɣa nzewweq ṭṭebsi-nneɣ. Lbaqi ad t-negg di lmeqra. Ad t-nqeṣṣ ammu. Tqeṣṣed becḥal ma yexs bnadem ad t-iqess. Necc ad qeṣṣeɣ rebɛa n ṭrufat. Rebɛa n ṭrufat ad ten-rreɣ ad cenfen ɛad danita, werka ixeṣṣ-asen cwayt ad mwen. Min izayden, ad ten-nqeṣṣ ṭrufat d imeẓyanen, ad ten-nerni di la sauce-nneɣ. Aqa rxu qess winat. Ad t-nerni danita di la sauce-nnes. Akis yum. Ad yerni drus n tnannit. 10 minutes, niɣ qa 5 minutes. Ad neqreb ina. Ixeṣṣ ad neqqim netqabar-it, netḥarrac-it, ḥuma wa d aɣ-tḥerreq ca. Rxu la sauce-nneɣ qa tewjed. Akis nerni makarunit-nni i tuɣa nessewjed. Ad nkebb da. Ad nxelleḍ ak la sauce-nni. Rriḥet qa wa tejji ca. Win i din nejja, ad zzay-s nzewweq. Rxu lmakaruna-nneɣ qa tewjed. Ad tt-nqeddem di ṭṭebsi. Ssenni a xas negg fromage. Ḍaruri ay makarunit labud tḍaḥ akis fromage. Ssenni ad neksi lmurṣu-yaha-nni tuɣa nejja, mḥend ad d-banen belli qa dayes yaẓiḍ. Lmakla-nneɣ qa tewjed. Ssitimeɣ ad awem-teɛjeb. Wa ncallah ad tjarrbem di tudrin-nwem.